Regarde-toi dans le miroir et demande-toi qui tu es vraiment derrière ce masque de certitude et cette soif insatiable de validation. Tu penses être fort parce que tu refuses de plier, mais en réalité, tu es prisonnier d'un tyran invisible qui dévore ton bonheur et tes relations, ton ego. Ce soir, je ne vais pas te caresser dans le sens du poil. Je vais briser cette armure de verre que tu as construite autour de ton cœur. Comme le disait si bien Épictète, il est impossible pour un homme d'apprendre ce qu'il croit déjà savoir. Si tu penses tout connaître de l'amour, de la puissance et de la dignité, alors tu es déjà mort à l'intérieur. Ton ego est le poison qui transforme tes idylles en champs de bataille et tes ambitions en déserts de solitude. Ici, sur la chaîne Relations stoïques, nous ne cherchons pas à briller, nous cherchons à être vrais. Si tu es prêt à mourir à toi-même pour enfin renaître en tant qu'homme libre, écoute ce qui suit avec chaque fibre de ton être. La première règle pour détruire cet ego qui te parasite, c'est d'embrasser l'humilité du silence. Dans un monde qui hurle pour exister, l'homme qui se tait possède une force mystique. Regarde comment tu te comportes lors d'un premier rendez-vous ou d'une dispute. Ton ego veut que tu prouves ta valeur, il veut que tu étales tes succès, tes voitures, ton argent ou ton intelligence. Il te murmure que si tu ne parles pas de toi, elle ne t'aimera pas. C'est un mensonge. Le véritable séducteur stoïque sait que le silence est le berceau du mystère. En te taisant, tu laisses de la place à l'autre. Tu n'es plus là pour être admiré, mais pour comprendre. L'ego veut être le soleil, mais le sage accepte d'être l'espace sombre et infini qui permet aux étoiles de briller. Quand tu arrêtes de vouloir prouver que tu es le meilleur, tu deviens soudainement magnétique. Les gens ne tombent pas amoureux de tes exploits, ils tombent amoureux de la paix qu'ils ressentent en ta présence. Si tu ressens cette connexion, si tu comprends que ton silence est plus puissant que tes paroles, écris le mot présence en commentaire pour sceller ton engagement envers toi-même. La deuxième règle est la plus romantique et la plus brutale. Accepte d'être vulnérable sans attendre de retour. L'ego déteste la vulnérabilité car il la confond avec la faiblesse. Il te dit de ne pas appeler le premier, de ne pas dire je t'aime avant elle, de garder une distance froide pour garder le contrôle. Mais quel contrôle as-tu réellement si tu as peur d'ouvrir ton cœur? Détruire son ego, c'est avoir le courage de dire à une femme que sa présence illumine ta journée sans avoir peur qu'elle ne dise pas la même chose. C'est l'acte ultime de liberté. Un homme qui n'a plus rien à protéger ne peut plus être blessé. Imagine la scène. Tu es face à celle que tu aimes, tu la regardes dans les yeux et tu lui exposes tes doutes, tes peurs et tes espoirs les plus profonds. L'ego crie au danger, mais ton âme, elle, respire enfin. C'est dans cette nudité émotionnelle que se forge le véritable érotisme, celui qui dépasse la peau pour toucher l'essence. La troisième règle consiste à tuer le besoin d'avoir raison. Dans ton couple, préfères-tu avoir raison ou être heureux? L'ego préférerait voir une relation s'effondrer plutôt que d'admettre un tort. Il transforme chaque discussion en un tribunal où tu es le procureur. Pour détruire cet ego, tu dois apprendre à dire ces mots magiques. Tu as peut-être raison. Ce n'est pas une capitulation, c'est une libération. En renonçant au trône de la vérité absolue, tu brises les chaînes de l'attention. Tu deviens fluide comme l'eau. Pense à toutes ces soirées gâchées pour des détails insignifiants, simplement parce que ton orgueil refusait de reculer d'un pas. Un stoïque sait que la seule victoire qui compte est celle que l'on gagne sur ses propres impulsions. Avant d'aller plus loin dans cette transformation radicale, sache que chaque jour, la chaîne Relations stoïques t'apporte les clés d'une séduction authentique et d'une vie de caractère. Si tu sens que ce message résonne en toi, rejoins notre fraternité en t'abonnant maintenant. Pour ceux qui veulent aller encore plus loin et posséder les outils concrets pour dominer leur psychologie, je vous invite à cliquer discrètement sur le deuxième lien en description pour obtenir le manuel brutal du séducteur stoïque. C'est un guide qui ne fait pas de compromis, tout comme la vie que tu t'apprêtes à mener. La quatrième règle est l'indifférence aux critiques et aux éloges. Marc Aurèle disait que ce qui est beau l'est par soi-même et n'a besoin de rien d'autre. Si tu dépends du compliment d'une femme pour te sentir homme, tu es son esclave. Si tu t'effondres parce qu'on te rejette, c'est que ton ego avait pris la place de ton identité. Pour détruire ton ego,
Traite les applaudissements comme le vent qui passe et les insultes comme la pluie qui glisse sur le roc. En séduction, cela signifie que le rejet n'est pas une insulte à ta personne, mais simplement une information sur une incompatibilité. L'homme sans ego ne cherche pas à plaire à tout le monde, il cherche à être juste. Cette posture de détachement est incroyablement attirante, car elle montre que ta source de bonheur est intérieure. Tu n'es pas un mendiant d'affection, tu es un souverain qui partage sa richesse. La cinquième règle est la pratique de la gratitude anonyme. L'ego veut être reconnu pour chaque bonne action. Il veut que tout le monde sache qu'il est généreux, qu'il est un bon amant, qu'il est protecteur. Brise ce cycle. Apprends à donner sans laisser de traces. Fais quelque chose d'incroyable pour ta partenaire sans jamais lui dire que c'est toi qui l'as fait. Observe sa joie de loin sans réclamer ton merci. C'est là que tu découvriras le vrai plaisir du don. Quand tu n'attends plus de médailles, tu découvres la pureté de l'intention. Cela nettoie ton cœur de la vanité et renforce ta structure interne. Tu commences à agir par principe, non par intérêt. La sixième règle t'impose de regarder tes défauts avec une honnêteté chirurgicale. L'ego est un expert en maquillage, il cache tes laideurs derrière des excuses. Il te dit que si tu es seul, c'est parce que les femmes sont superficielles. Il te dit que si tu échoues, c'est la faute de la société. Arrête de mentir. Regarde-toi dans la glace et nomme tes lâchetés, tes paresses, tes manipulations. Ce n'est pas pour te flageller, mais pour te libérer. Un homme qui connaît ses zones d'ombre ne peut plus être manipulé par elles. En acceptant ta part de noirceur, tu enlèves à l'ego son pouvoir de te faire culpabiliser. Tu deviens entier. C'est cette intégrité totale qui crée une présence masculine inébranlable. La septième règle est de célébrer la réussite des autres, surtout de ceux que tu considères comme des rivaux. L'ego vit dans la comparaison et la rareté. Il pense que si un autre homme réussit avec les femmes ou en affaires, il y a moins de succès disponible pour toi. C'est une mentalité de rat. L'univers est infini. En te réjouissant sincèrement du bonheur d'un autre, tu tues l'envie, qui est la forme la plus basse de l'ego. Quand tu vois un homme élégant et charismatique, au lieu de chercher ses défauts pour te rassurer, admire sa maîtrise, apprends de lui. En faisant cela, tu élèves ton propre niveau vibratoire. Tu passes du statut de spectateur amer à celui d'acteur inspiré. La huitième règle est de renoncer au contrôle sur autrui. C'est sans doute la leçon la plus difficile en amour. L'ego veut posséder, il veut que l'autre se comporte exactement comme il l'a décidé. Il utilise la jalousie, la pression ou le chantage affectif pour s'assurer une fausse sécurité. Détruire son ego, c'est comprendre que l'autre est un être libre. Aimer, c'est offrir la liberté, pas construire une cage, même si les barreaux sont en or. Plus tu lâches prise, plus on a envie de rester près de toi. La pression crée la résistance, la liberté crée l'attachement. Sois un port sûr, pas une chaîne. La neuvième règle consiste à accepter ta propre insignifiance dans l'immensité du temps. Nous ne sommes que des poussières d'étoiles de passage. Tes drames amoureux, tes échecs professionnels, tes angoisses sociales. Dans 100 ans, personne ne s'en souviendra. Cette pensée peut sembler brutale, mais elle est le remède ultime contre l'ego. Pourquoi avoir peur d'aborder cette femme qui te plaît? Pourquoi mourir de honte après un refus? Ton ego prend tout trop au sérieux parce qu'il se croit le centre de l'univers. En réalisant que tu es une note infime dans une symphonie cosmique, tu retrouves une légèreté d'enfant. Tu peux enfin jouer le jeu de la vie avec audace, car les enjeux de l'ego sont des illusions. Enfin, la 10e règle est de vivre chaque instant comme si c'était le dernier, sans ego, pour gâcher la scène. Imagine que cette conversation avec ta compagne est la dernière. Aurais-tu encore envie de bouder? Aurais-tu encore envie de lui reprocher ce détail inutile? Non, tu ne voudrais que la beauté, la tendresse et la vérité. L'ego ne survit pas à la pensée de la mort. La mort est le grand niveleur qui réduit l'orgueil en cendres. En gardant cette perspective, tu deviens un homme d'une intensité rare. Chaque baiser devient sacré, chaque regard devient une promesse, chaque action devient un testament de ta force intérieure. Tu as maintenant les clés pour démolir cette prison dorée et devenir l'homme que tu as toujours été censé être. Ce chemin est solitaire, il est difficile, mais il est le seul qui mène à la grandeur. Ne laisse pas cette vidéo être juste un bruit de fond dans ta journée. Laisse ces mots s'infuser dans ton sang.
Transforme cette motivation en action immédiate. Rappelle-toi que sur Relations stoïques, nous ne cherchons pas la facilité, nous cherchons l'excellence du caractère. Merci d'être resté jusqu'au bout. Cela prouve que ton désir de changement est plus fort que ton confort. Demain, une nouvelle leçon t'attendra pour continuer à forger ton destin. D'ici là, sois le maître de ton esprit et le serviteur de ton cœur. Ta nouvelle vie commence au moment précis où ton ego s'efface pour laisser place à ta véritable puissance. Va et montre au monde ce qu'est un homme qui n'a plus peur de lui-même.